Де дика хуьлда шун, махкахой. Тахана вай гулделла «РогӀера поэзин суьйре» цӀе йолчу кху гуламехь. ХӀара хьалха вайна хевшина берш къона поэташ бу. ХӀокхара дуккха а безамах лаьцна, дуьненан Ӏаламах лаьцна, массо а агӀор шайн ойланаш гойтуш, хаза байташкахь йоссу шайн ойланаш. Сан цӀе Ӏусман ю, со яздархо вацахь, амма бакъду, поэташца, яздархошца долу герго сан чӀогӀа ду, хӀунда аьлча цара шайн ойланашкахь гойтург дуьненан хазалле мотт бу. Адамо тӀеэцна дахийтина гур йоцу хазалла цара йоссу шайн байташкахь. Шуна схьагуш берш хӀорш вай къона поэташ бу, похӀма долуш бу, хӀора кхара язйо байташ даг чу юьжу, цӀих, тӀамарх кхеташ, кӀорггера маьӀна долуш ю. Тахана кхеран дика говзаллаш йовзуьйтуш хӀара цхьаьнакхетар Дала мукъалахь дӀахьур ду вай, шуна хӀара товр ду аьлла хета-кх тхуна. Малхбузера малхбале кхаччалц гӀаланаш йотталла хила тарло безамах лаьцна яздина байташ. Массо а ма дукха нах хьийзабо оцу безамо, безамо хьистинарш бу, безамо чехийнарш бу. ТӀаккха тахана вай поэташ шайн ойланашкахь вайна гойтур ду безам бес-бесара йолу агӀонаш, цо хьоьстуш, дог доккха дечохь яздинарш, цо човхийна Ӏовжийначохь яздинарш. Вайна хӀинца безамах лаьцна байт дӀайоьшур ю Мазаева Мелхазнес. Де беркате хуьлда шун массеран, со Гуьмсера яхархо ю, Мелхазне. Аса оьрсийн маттахь байташ язйо, цхьаъ церах суна еша лаарх шуна. Я больше не жду сообщений, и голос мне твой неприятен. У меня от таких отношений на сердце несколько вмятин. Укрыл этот мир снежный холод, и ветер сдувает цветы. Мне грустным кажется город, не слышу в нём наши шаги. Не радует больше то солнце, что ярко светило лишь мне, и бабочек в белом оконце теперь вижу только во сне. С людьми я невольно сурова, будто зла я теперь на весь свет. Люди скажут, что я нездорова, не понравится им мой ответ. И дело не в одном человеке, а в том, что ведусь каждый раз. С надеждой закроются веки, открыв, уже нет тех прикрас. Хочу тебе верить, но знаю, в речах твоих есть много грязи. Теперь я умом понимаю, не скажу больше в трубку «на связи». Цхьацца мехкийн Ӏалам хестош дуккха байташ яздина дуьненан йиъ маьӀӀера поэташа. Ткъа хӀун хир ду шен мехкан Ӏаламал хаза? Хьовсийша, ма хаза ю хӀара вай гулделла меттиг. ХӀинца рогӀера дош вай лур ду Хасинов Адаме. Адамас вайна дӀайоьшур ю Ӏаламах лаьцна байт. Салам-маршалла ду массаьрга а. Со Хасинов Адам ву, Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университетан студент, республиканский берийн кегийрхойн центрехь тӀетоьхначу дешаран хьехархо а. Аса тахана дӀайоьшур ю Гацаев СаӀидан «Ма дика ду, бӀаьсте хьо яьлла» цӀе йолу байт. Дика ду, бӀаьсте хьо яьлла, даг тӀера и къаьхьа дӀаяьлла. Самукъане хьозарчийн дегаш хьийзаш, кхин дог а ца дегош. Дорцех ло дехкира ле, ца дезаш, хьоьжуш со латтарх. Дика ду, бӀаьсте хьо яьлла, даг тӀера марха дӀаяьлла. Со хӀинца бацалла вер ву, цхьа хаза йиш хилла вовр ву. Дика ду, бӀаьсте хьо яьлла, даг тӀера гӀайгӀа дӀаяьлла. Са хьийзар и хир дац хӀинца, кхин хир ду хӀинца сан дийца. Дика ду, бӀаьсте хьо яьлла, сан ойла дӀа тӀома яьлла. Адамас дона чӀогӀа хаза байт йийшира бӀаьстенна лаьцна. Тхо хӀокху бӀаьстенна леррина хӀара цхьаьнакхетар вовшахтоха гӀерташ долу вуно дукха хан ю, май баттахь дуьйна. ЧӀогӀа хаза еара вайн хӀара, хӀокху шера хӀара бӀаьсте, и мукъа де, цхьаъ а де, малхбузехь са догӀуш, и догӀанаш хуьлуш, догӀанаш хуьлуш, хӀокху хенахь даьхкина тхо. ХӀокху аьхкина кӀел даьхкина тхо тахана. Делахь хӀетахь йийца кечйина байт Хасинов Адамас дӀа а еш, бӀаьсте дагаяйти вайна. Тахана хӀокху дуьненан Ӏаламе хьаьжча, хӀокху доьхкуш долу олхазаршка ладоьгӀчи, хӀинца и бӀаьстенан васт хьахаалуш ду вайн дуьненан Ӏалам хӀокху шарахь. Вайца тахана кху суьйренехь цхьаьна ю театр белхало йолуш, поэтийн, яздархойн кхолларалла езаш я евзаш йолу Цамаева Марем. Марем, суна схьахетарехь, ша байташ язъеш, цхьацца сийсаш хьоькхуш ю бохуш хезна суна, хӀинца дош Мареме лур ду-кх вай. Ас дӀайоьшур ю Минцаев Ӏалви «Хьан бӀаьргаш белара» байт. Хьан бӀаьргаш белара неӀарш а йолуш, уьш къовлуш цхьаъ бен, кхин догӀа а доцуш, со бен цу догӀан коьрта да воцуш, и дуй кхин вайшинна бен хуур доцуш. Уьш къовлар яра ас, догӀа дӀатухуш, уьш къовлар яра ас, боха ца вухуш, со бен ца хьежийта кхин цхьа а цаьрга, я хьо ца хьежийта соьга бен цхьаьнга. Вай долчу хьошалгӀахь ву къона яздархо. Массо а кӀошташкахь вай республикехь вевзаш ваьлла хета суна Минцаев Ӏалви. Ӏалвис хӀинца ненах лаьцна байт дӀайоьшур ю. Цхьа жимма шайн муха кхоллаелла ойланаш ю, вайна цуьнан кхетам бостур бу. Дош, Ӏалви, хьоьга ду-кх. Со Шелара вахархо ву, Минцаев Ӏарбин Ӏалви. Со иштта нохчийн маттахь байташ язъеш, иштта сайн Дала схьаелла ойланаш вовшахтосуш. Цу тӀехь иштта къахьоьгу аса. ТӀаккха суна йовзийта лаара къона яздархо волчу Шахабов Сайд-Селиме йоцу масех байт. Нохчийчоь, суна хьо сайн хеташ хилча, дацахь а ма хетта хьайна дан гӀо. Дуьненан букъа тӀера хьайн кийра висча, со хьайн хилла хеташ хир юй те хьо? Маржа яӀ гӀиллакх хьо, гӀаргӀулеш санна, доьдуш я дохуш бен дехаш ца го. Ӏай бӀаьсте ца къестош массо а ханна, массаьргахь цхьатерра делира хьо. Ненах лаьцна байт ду ас иштта яздина 2018-гӀа шарахь. И ша язъяр, и ойланаш сан вовшах тасаялар, со нана эцна туьканахь. ТӀаккха со машенахь собар деш волуш, иштта цхьа ши могӀа дагабеа суна. И ши могӀа иштта бара: хилча стигала хӀотто лами, хилча кху дуьненал чами аьлла. ТӀаккха дӀалехчи, схьалехчи кхин ручка карош а ца хилла, иштта цхьа къолам карий суна, иштта цхьа кехат карий суна. Оцу кехат тӀе дӀабазбе аса и ши могӀа. ТӀаккха цӀа кхачарца цигахь и дӀа а яздина, цунна цкъа чаккхе язйира ас оцу байта. Юха оцу буьйсанна и дӀа цунна хьалхе дӀа а йолийна, и дийна дӀа чекхъяьккхира ас. Сан бӀаьргашна дуьне кхолар, нана, хьан гӀелделча болар. Сан бӀаьргашна дуьне къежар, нана, хьо соь йоьлуш хьежар. ГӀа-буц дехка махо хьоьстуш. Совбаьлча цо и цоьсту, нана, хьан тӀех оьгӀазалла а малхехь ша бу-кх цкъа схьагаллал. Хьоьца дахар суна хазлой, туьхан чам шекарал марзло. Накхар мозийн тӀомал сиха орцах кхачар ду хьан сица. Хилча стигала хӀотто лами, хилча кху дуьненал чами, стигала ваьлла чами а эцна, дерриг седарчий схьаэцна. Цу чами чу иштар дина, хӀора седа хьоьх тарбина, тахана, ца бохуш кхана, уьш лур дара хьуна, нана. Дела реза хуьлийла, Ӏалви. Дуьнен чу уггар мерза ю-кх нана. ТӀаккха уьш дӀабевллачул тӀаьхьа бен ца хаьа церан хьал. Муьлхха хӀума дуьнен чохь йоцуш висча хаьа цуьнан хьал. Хьан могушалла яцахь, йоцуш хьо висча хаьа цуьнан хьал. ТӀаккха гергарнаш, бойза-безарш, церах къаьстича, тӀаккха хаьа хьуна дуьненан хьал, халонаш. ТӀаккха вайна ирсе хан маца йогӀур ю те олий, и дагадогӀу вайна. Цхьана дийне сатуьйсуш хуьлу вай. ТӀаккха шераш дӀаоьхуш, 10 шо, 20 шо даьлча, юха хьо тӀе а хьаьжча, ирсе хан а догӀу, 10 шо хьалха, 20 шо хьалха хӀетахь хилла хилла-кх и ирсе де а олий, самадолу-кх вай, кхетаме долу-кх вай. Цундела вай олуш ма-хиллара, ирсе де ду-кх хьан да а, нана а дуьнен чохь дехаш долу де. Могуш-маьрша, хьайн йиша-вешица, хьайн доттагӀашца, хьайн гергарчаьрца маьрша Дала могушалла еш хьо вехаш хилар. Таханлера де ду-кх. Дала диканиг дойла вайна. Амин. Иштта вай долчохь тахана хьошалгӀахь ю шен дахар бералла Россин пачхьалкхера Саратов олучу гӀалахь дӀа а доладелла, цӀа а еана, ша шен даймахка кхаьчча, шен даймахкахь а, арахьа долчу мехкашкахь хиллачу дахаршций дуьстина яздина хир ю-кх хӀокхо. ТӀаккха ладугӀур ду-кх вай Мазаева Хедин ойланашка. Из меня слова не лезут, и сказала я: «Молчи». Вновь под заревом пролезли солнца жгучие лучи. Обжигал холодный ветер, зверем душу разрывал. Дождь в июньский поздний вечер а-ля примой рисовал. К людям я добра немного, есть и ум, и красота. Отчего же одиноко, словно в чреве у кита? Я ведь и себе-то в тягость, брошу в небо томный взор и свою отдам присягу лишь верхам Кавказских гор. Я горянка, а не леди, и Всевышний мне судья. Не нужны мне ваши эти басурманские края. Но меня взрастили ивы, их берёзы, их оливы, их пшеничные поля переделали меня. Чужаки твердят: чужая, и свои, что не своя. Я горянка непростая, но душой простая я. Денош мел дахделлехь а, Ӏалам мел дохделлехь а, малх мел лакхабаьллехь а, делахь а вай кхин цхьаъ хьаша ю вай долчохь, цо ша яздина байт «Даймахкахь бӀаьсте» аьлла ю. ХӀинца Шуайпова Рашанига дош лур ду-кх вай. Схьахийти дашо малх, аренаш къагош, адамийн дегнаш чу шен зӀаьнарш яржош. Бай тӀера зезаго доггах тхи муьйлу, дерриге Ӏалам а бӀаьстенна доьлу. Поллано шен тӀемаш леста дан чехка, мелачу махаца дитташ а техка. ЧӀегӀардиг дека и сурт чӀогӀа тайна, бӀаьстенга даьлла и шело а лайна. Хьаннаш а, бошмаш а баьццара бос эцна, дитташа исбаьхьа шайн заза хецна. Ӏаламан тидам беш со лаьтта еха, хӀумма дац даймехкан бӀаьстенан меха. Рашан, Дела реза хуьлда хьуна, суна чӀогӀа тай и дешнаш. Рашан са и байт шен муха кхоллаелла цкъа дийцира соьга догӀна. БӀаьстенна Ӏуьйранна ша беша яьлча, и доькуш олхазарш хезча, гӀа буц аренаш доккхуш долу заза хьагича, иштта кхолладелла боху шен дешнаш. Дог-ойла, дерриге дуьнен чуьра кхидолу халонаш йицлой, иштта охьаяздо-кх и могӀанаш. Иштта дуй и, Рашан? Дела реза хуьлийла. Ӏа, гуьйре, аьхке схьалаьцча царна уггар хазахеташ йолу хан бӀаьсте ю аьлла хета суна. Дала маьрша яйтойла-кх вайна хӀора бӀаьсте. Амин. ХӀинца вай долчу хьошалгӀахь ю гӀалара яхархо йолуш йолу Умаханова Иман. Вай элира-кх вешан къамелехь, дуьненан йиъара маьӀӀехь шайн мехкан Ӏалам хестош яздина байташ ю аьлла, шун йиш хир ю французийн маттахь бӀаьстенах лаьцначу байте ладогӀа. Bisous du soleil, nuages de câlins, si longtemps que je t'attends, si sincèrement, de tout mon âme. Tu m'as donné des fruits si juteux et puis Tu m'as donné des vers, tu m'as donné la mer. Comment peut être si superbe cet incroyable et illégal? De tes dons, je me régale. Иштта вай долчохь хьошалгӀахь ю къона яздархо йолу Хасанова Мадина. Мадина ша яздина ца Ӏаш, тӀетоьхча дешаран хьехархо ю, хӀинца дош Мадине лур ду-кх вай. Салам-маршалла ду шуьга массаьрга. Со Хасанова Мадина ю, къона яздархо, тӀетоьхначу дешаран хьехархо, Грозненский кӀоштан техникийн цӀа. Дуьххьара байташ язъян со муха йолаелла аьлча, Дала гечдойла, Уциев Абус цхьана цхьаьнакхетарехь элира: шен нохчийн мотт беза а безаш, шен къам деза а дезаш волчо нохчийн маттахь байташ язйор ю, нохчийн мотт кхиорехь къа хьоьгур ду аьлла. Иштта цунна хиллачу къамела тӀехь байташ язъян йолаелира со. Цуьнан цхьа байт, цуьнан къамелаца яздина ю сан «Нохчийн мотт» цӀе йолуш. Нохчийн мотт, даггара хьо беза суна, хьо лоруш, хьо буьйцуш дозалла до. Дас-нанас бераллехь Ӏамийна тхуна, хьан аьзнаш схьахезча, дог делало. Нохчийн мотт, мел беза хета хьо суна, хьан маттахь дуьххьара аьлла ас дош, дуьххьара байташ а лерина хьуна, хьо цкъа а бицбийр бац, зама ю теш. Нохчийн мотт, хьоьца ду сан елар-елхар, хьоьца ду сан гӀиллакх, ийман, бехк, эхь. Хьо кхиор, хьо хестор хета сайн декхар, ткъа и декхар ду хӀора нохчочун тӀехь. Хьо сийсаз беш верг ву къоман мостагӀа, хьо лоруш воцург массийлахь вац. Хиларх а дукхачу меттанийн доттагӀа, шен мотт ца хуург ирсе хир вац. Кху дуьненан букъа тӀехь муьлхха а гӀирс ахь схьаэцча, лелош тишло, галболу. Ткъа цхьа хӀума ду-кх вай, мел лелийча а тиша ца луш, гал ца долуш, денлуш, хазлуш дехаш. Иза хӀун ю хьуна аьлча, вай къоман гӀиллакх ду-кх. Аккхий сайгара тӀетоха лаьа суна, мел леладарх а тиша ца ло гӀиллакх аьлла, оцу афоризмийн автор Адам ву. Вай дайша-наноша хаза лардина, таханлерчу дийне схьакхачийна вайн хазачу гӀиллакхах байташ йоьшур ю вайн хӀинца рогӀерчу поэташа. Дош суна дала лаьа Хизриев Адаме. Адаме дош далале баркалла ала лаьа, хаза вай махкахь Ӏа гуьйре, хаза дӀакхоьхьуш хӀара поэзин суьйренаш ю. Дела реза хуьлда хьуна, Адам, хӀинца дош хьоьга ду-кх. Дела реза хуьлда, Ӏусман. Бакъалла, гӀиллакх хаза хӀума ю-кх. Делан салам хилар ву аьлла бах, гӀиллакх доцу адам ялсамани чохь ду аьлча, тешар вацара ша, шен бӀаьргашна и гина ца хилча аьлла. ТӀаккха гӀиллакх ялсамани чуьра хьадаьлла а ду, юха ялсамани чу даха дезаш а ду. ТӀаккха и ага хьахийча, иштта хӀара аганах лаьцна цхьа байт яра сан яздина. И муха кхоллаелла хьуна аьлча, иштта аганахь долу бер, цуьнан тидам беш вара со цхьана дийнахь. И дихкина долу кохкарш ца дезара аса берана. Меттахь ас стенна тидам бира хьуна аьлча, хьаяхь, аганахь долу берана еза-кх и маршо. Ша вихкина хилар ца дезаш, меттах хьуьйсуш, доьлхуш, го-кх вайна хийла бер. ТӀаккха иштта эцу беран дахар, цуьнан жималли тӀера дӀадуьйладелла могӀанаш, дешнаш дерза а деш, байт хилар-кх цунах. Къайлаха дуьйцу хабарш товш ца хета, генахь хиларх я делахь гергахь. Делахь а цхьа шабарш хаза хета, гаьнгале я ага техкочохь. Тата хезна меттах хьаьрна кхоьруш, ког байбина лела бер долчохь. Кегий бедарш цуьнан мара къуьйлуш, хьоьсту нанас къайлаха и даг чохь. Жимачу хьешана стогар латийна, Ша цхьаъ вита кхоьруш бодамехь, саьпсалг екаш, хӀусам чохь ду тийна, аз ду хезаш массо а оганехь. Жима бер кохкане хьоьжуш тийжа, дижа лууш хуьлу паргӀатехь. Амал лаьцна маршонна тӀетийжа, жимчохь дуьйна Ӏема аганахь. Нохчийн кӀант техкийна долу ага, хийла къонах кхиъна воьссина. Оьзда йоӀ а дахар дина къага, дуьне довза лаьтта йоьссина. И ага тохар чӀогӀа лардеш хилла, и доьзалхо воккхалчий дӀа а дуьллуш. И аган гӀаж безам хеташ. ТӀаккха бакъала нохчийн къонахой, оьзда йоӀарий, бисна-кх иза аганаш чуьра. ТӀаккха вай олуш цхьа хӀума ду. Нохчо нанас шен доьзалхо борз йогӀуш ю хьуна бохуш, кхера а веш кхиийна вац, хьо цхьа борз ю бохуш кхиийна ю олуш. Бакъала иштта да ду иза. Дала сий дойла-кх дикачу къонахоша. Оьзда йоӀарий. Дала букъ бахабойла. ХӀора яздархочуьнга ладоьгӀучу хенахь, ша йозане яьхна ерзийна йолу ойланаш, цхьацца хӀуманна тӀехь ойла кхоллалой, и ойланаш могӀанашка ерзайой, вай лерса хьоьстуш схьакхачайо. Со бакъала теш ву тахана вай бинчу балхах дуккха а нохчий везаш, шен къам дезаш, нохчийн къоман культура а езаш, гӀиллакх-оьздангалла а девзаш, и лело а хууш болчу нехан лерса хьоьстуш, нехан даг чу юьйшур ю аьлла. ХӀинца, хьеший, вай цхьа хаза иштта кхуза, хаза бешахула дуьйла а луш, тӀаккха йоьшучо байт йоьшуш, хӀума дийр ду-кх, хӀун аьлла хета шуна, реза дуй шу? Белхар ду, Ӏусман, хьуна Дела реза хуьлийла. ТӀаккха хьо иштта витиш яц. ХӀара Ӏусмана Гуьмсера оьздангаллин кхерч исбаьхьаллий, куьйгалхо а волуш хилла. Цундела Ӏусмане цхьа илли а олуьйтуш, иштта мелла исбаьхьа йийр ю-кх вай хӀара поэзи суьйре. J'aime la vie, une vie et demie, son cri silencieux qui nous rend heureux. Son murmure fort qui nous endort, son avenir inconnu, son passé vécu. C'est le présent que j'ai choisi. Savoure le moment. C'est la vie. Мне повезло, я снова встретила весну. Во всей своей красе стоит вновь на пороге. Её ждала и в этот раз я не одну. Ждала душистую сирень возле дороги. Мне повезло, меня вновь окружила зелень. Сливаюсь с ней я цветом своих глаз. И каждый человек сейчас уверен, что так далёк сентябрь златовлас. Мне повезло, я наблюдаю снова, как плодородна и щедра Чечня. Весна нам дарит много озорного. Весной когда-то появилась я. Дахаро доккха совгӀат кховдош, дуьненан ирсах сан дог дузош. ДоттагӀа, вегара доьналла, хьан кхерча оьзда гӀиллакх довзар сайн ирс хета, доттагӀа, диканца вехийла. Деъча де гӀайгӀано хьовзийна, висча со гӀо оьшуш хьоьгара. ДоттагӀа, ас кхайкха ца оьшуш, кхочур вуй хууш ву, лам санна хӀотта дӀа, тешаме куьг соьга кховда дан. Замана сихачу некъашка лаамза деллехь соьгара гӀала. Ца лоруш иза сан ледарло, доттагӀа, гечдела, луш хьекъал нисдеш со иштачу олуш ду доттагӀа. Юххехьо хилча бан хӀоьттина, дог ца Ӏа, ца лелош гуралла. Дозалла хеташ вай гергарло, беш хастам хиларна, тешаме доттагӀа, къона долу деттало кхоаца. дахаро. Доккха совгӀат кховдош дуьйненан ирсах сан дог дузош. ДоттагӀа, хьоьгара доьналла, хьан кхерча оьзда гӀийла, довзар сайн ирс хета, доттагӀа, диканца вехийла. ДоттагӀа,